háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam hás dile dibo. Aijja 6 tarík, 7 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre háziri. Kessú Arkánor bútore Ruáinggar uore soledde hálotor uore kessú hóbor hoiyúm. Ar kessú Bangladec muhájer kemor mazé giyói de raitiya yó endilla haindá báñgiyóre, diyán gór báñgiyóre, uggúa femilittú sairjon manúic mori giyé hoddé, yián ekkána kessú hotá hoiyúm. Ar héndilla iyóntu giyói de macór 20 taríkor mazé zennúa refuzir din hoóiyoré añára Ruáingga refuzi ókkolé falon goijjé hala din hísafe. Din ibár mazé añárar kessú furan rejistar goráiya refuzi ziín asé, etará óite aró kessú Ruáingga miyaiyóre kessú duniyar hañsé abas tuillé, ar kessú Bangladecór hókumotor hañsé abas tuillé. Iín loiyóre ehón Bangladecór mazé bicí thol gorédde, bicí duit gorédde héndilla dahá zar Bangladecór kontent kiriyetar ókkolé añára Ruáinggar abas ín ki óiye dé, aijja añára saiyúm. Añára Ruáinggaye Bangladecóttu ki maiggé dé, ar hone maga baiyé dé. Endilla hotá Ruáinggar murubbi ókkolé añárar maa boinainde hoilé kiyólla, aijja kúlasa onorár muúntun hotá yiánoré saiyúm dé. Tóile agottú hotá yián loi cúru goijjúm. Iyóntu giyói de 20 taríkor mazé óileyó añára fottí ezzon Ruáingga zatiye hotá iín fúni de óibo, baade yó aijja abar noiya gorí fúnaiyum, aññí nize yó fúniyum. Añára biribi yiánor mazé ki hoiyé dé kúlasa sai, yián hotá hoiyé dé híinor laikká añára óine náki noóiyo, onorá ódde añára bisar gorí faijjúm. Onorá age etará ki hoitó saádde fúni felai. Bangladecór mazé zará asé, ítarar moton añára nagorik gorí do, ar zodi no fare óile, añárare bidecór mazé, hono ekkán decór mazé añárare fare. Añára aijja 36 bosór foijjonto rifuzi boniyóre e decór mazé táki. Ar etókkal foijjonto añárattu eçé ar tákito no sai, añára noóile añárar nizor decán, añára nizore cánti gorí do. Añára sai, añárar ze dec, Mayanmar, añárar dec yián, añárar dec. Añára sommanor sáte añárar decór mazé añára firi zaite sai. Zodi no fare de óite gele, añára ze decór mazé así, e decór mazé añára one zebábe solafera gorón, ekzon Bangladecór manúic nagorik hísabe zebábe suzuk subida fa, zebábe solafera gorer, ebábe añárao solafera goríte sai. Zodi yiáno sombob no de óite gele, añárare onno ekkán decór mazé hostantor goró, yián añára sai. Aijja yián añárar uddecco. Ar ocántir mazé táito no sai, añára tinnán opcon, tinnán opcon añára ekkán no ekkán añárare opcon furon goríbolla añárar dabi dawa óilde yián. Opcon ki? Opcon óilde añárare, añárar moulik odikar loiyóre añárar decór mazé ferot don. Yián zodi no fare de óile añára ehón ze decót así, e decór mazé sheltar don. Añára e decór mazé fuzá óibolla no sai, yián cúro dec. Hísabe añára arekkán opcon badi ar óile ekkán di. Añárar héndilla bibinno báiyain giyói, añárare yó dure dure, añárare oinno decór mazé sheltar dibolla buli añára beci onuród gorí. To age 92 mazé añár boyos óilde 17 bosór, ehón solédde añár boyos 54 bosór. To 54 bosóror mazé añár fuañsa ki na hono cíkkar mazé zai no failló, hono ekkán cúzuk cúbida no failló, ba añí hono ekkán cúzuk cúbida no failam. To no fariyóre añára 1992 mazé rejistar rifuzi óilam de, 2,170,000 rifuzi bonilam. E rifuzi ki kessú doijjar moijjé, kessú faáror moijjé, kessú onáre Bangladecót, Bangladecór dulor moijjé suat, kessú zel dulor moijjé. E moitti, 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 olfo gorí manúic ókkol, zedún niki fanír fuañti dile, fanír bútore kessú mas ókkol dóra no asíl, ókkol zaito. E dóronor manúic añára rejistar rifuzi olfo gorí ba 17,000, Kutufalong ba 12,000, mulloban bekkún miliyóre e manúic añára accílam. Tákiyóre, tóile e manúic ókkole e foijjonto nirjaton hái, zaidulum hái, añára hono ekkán cúzuk cúbida e foijjonto faiyí de nái, faijjó nái. Tóile e hotágan añára antorjatik lor mazé bisar dir, cúzuk cúbida añára rifuzi laif ar zindigani 1 minit, 1 sekend táito no sai. Añára zoldi de zoldi añára hálgan gorí dibo buli añí acá gorí. Kiyá añárattú ar beci lamba thaim guzori giyé goi. Ehón añára zaiyum bái, kiyá añár boyos 54 ba 60 bosór furar goi. Añár laif céc gorí félaiyo, añárar fuasagin laif bobiccat yián nái. Bekkúnor añárar fuasagin laif gán, tuáñra añárare muúmot zindigi anir modde tarár geranti anor añára ki gorí do? Hono ekkán hestar na, Bangladecor modde añárar hestar nái. Myanmar modde añára zai no fari, ba oinno kantrir modde óile añárare tuáñra zoldi zoldi añárare ekkán. Ji, ji, murubbi ókkol, bái boináin, onora fúni faijjó. Afsús lager aziya hotá iín fúni. Añí 20 taríkor mazé hotá iín fúnni. Tóile age añára saiyúm de, hotá iín hoó baiyé de hone, cíkar diyé de hone, ar Ruáingga endilla zindigi bosórga bolod guruddó táki giyé goi. Yián ekkána gorí sai, honikka main no loiyó, main hísafe hoódde, guccá bóle hoódde no. Iín furan rejistar goráiya refuji bóli hoór, etarár héçe zennín midiya giyé, iín óilde Bangladecitta. Añára Ruáingga zatire kalar goríbolla, añára Ruáingga zatiye Bangladecittú necinaliti magir héen hoibólla hoói, tará Bangladecór midiya ókkol zaiyóre Ruáinggar áta ki abas tulá baiye yián age soó. E aziyar hotá iín Bangladecittattú fúna foribó, añár hotá hoódde, Ruáinggattú beggúnottú fúna foribó. E hotá iín itará hoiló kiyá? Bangladecitte hoó baiye de. Ehón Bangladecór kessú kessú maincé añára Ruáinggare, añáráre duñra de félabolla, tará uggúa boóut dhoilla plan ókkol niyalaiyé. Tóile tará plan hín gorédde añára Ruáinggare duñra de félabolla. Tará hondilla báfe añáráre duñra dibó? Dehór onorá social media ma kessú kessú maincé hoódde, 2 bosóror bútore añára Ruáinggaye Bangladec kobza goríbo. Agami noóile 20 bosóror bútore Bangladec guñça Ruáinggaye kobza goríbo. Endilla endilla hotá ókkol social media ma dehótto. Tóile yala hotá iín zodi ke social media ma uiththé héen hoilé, ar hétara hoiyé de yián golti hoçé? Ruáingga, ó Ruáingga zati, tuáñra Bangladecittú hondilla hoói hók magódde, tuáñrar badda dinar dec. Tó tuáñrar Bangala nohói har ki hoitó Borma, Bormar mazé? Bormar Moge, Bormar militariye, Bormar hókumote, Bormar pablike, ó tuáñrare, añárare Bangali nohói ki hoitó? Tuáñra occén Bangladecittú hók kiyólla maiggó de? Tuáñrar badda dinna dec. Tuáñrare 36 bosór ki óiye? 36 bosór tuáñrare zaga de, tuáñra héçe áiggo deri. Tuáñra héçe hosara goijjó deri. Ó Ruáingga hosara goróiya ókkol tuáñra. Ki hoiyúm? Tuáñra héçe hosara goijjó de héçe 36 bosór óiye, noóile añáráre e decitta banai do kiyólla hoiyó de? Tuáñrare Bangladecitte cíka diyé buli, tuáñrare Bangladecitte gú hoó héngole gú háiba né? Ó biyakkoilla koum ókkol. Tuáñra social media ma zak dóri tíyaiyóre tuáñra Bangladecitte hók magódde, Bangladecitte necinaliti magódde. Hona hole? Tuáñra kiyólla hók diya foredde? Maa bóin tuáñra diyó de ítarare? Córom no lage? Social media mazé añárattú aiyóre hotá hoité córom lage, tuáñrar hotá iín fúniyóre. Kiyá añára barbar Bangladecitta ókkolor mukóre naçi dir. Tará añára hítarattú hók magiyum, tará dec magiyum héen hoilé añára no héen hoiyóre fottí din hoóir. Añára Bangladecitta añára dile uddá añára noliyum héen hoóir no ni. Héçe añára dile uddá noliyum hoóidde zaga ma tuáñra hórat kiyólla taráttu necinaliti kiyólla magódde? Tuáñralla buli, tuáñrar dóil kessú e foñsa koum iínolla buli duniyar mazé zedún Ruáingga asé, iín beggúnor bodnam. Kessú Malaysiar mazé asé héndilla foñsa koum. Nam Ruáingga dibo, ham goríbo de thattir ganár dóil. Ya Bangladecór mazé tuáñra benar dóri dóri óri ki hoiyór hók magódde, ar ekkán ki hoiyó de, third country do. Tuáñrar badda dinne, tuáñrar badda de maa bóin uggúa dil niki oinno ekkán third decór mazé? Hoçé decót tuáñrattú dec asé niki oinno ekkán dec? Occén muçe ek hotá mago, añárar dec añárare noóile tuáñra loi do, noóile tuáñra duniyaiye añárare modot goró, añárar dec añára loibolla. Héen hoó na. Ó biyakkoilla koum ól, tuáñra hórat háite háite, tuáñra thattir gañra háite háite, tuáñra refuji tákite tákite, tuáñra demakor dóke thattir gañra boni giyói. Ó Ruáingga zati ókkol, haré hoitám? Hotá iín haré hoóidde bazi ól? Kúb nizoré nize aijja bicí íñca lager, aijja aññí uggúa Ruáingga héen hoói. Añára saáidde, Fura Ruáingga zati mili midiyaré bisar dile, duniyaré bisar dile, Bangladecóre bisar dile, añárar decót añára saidde. Añára oinno ekkán decót zaibólla nosair. Añára Bangladecór nationality nosair. Kittám añára Bangladecór nationality? Añárattú asé doulotor Arkan, añárar gán cúnar Arkan. Añára decót zaibólla request goró tuáñra. Ar tuáñra zedún manúic, 16-18 házar asó buli ar furan registar goráiya manúic. Tuáñra zedún manúic fil lagai di boi táikko Arkanot zai lorai goríbolla. Tuáñra fuzziyán kissú hátiyar dóri hañthi gorér noní? Tuáñra fuzziyán dóri hátiyar dóri hañthi gorábo de, híin Arkanot zai lorai gorá dógoi na? Tuáñra héçe kuñciyal biyahón biya ódde fuain, híinoré tuáñra training do na, insán banao na, ó Ruáinggar bafma ókkol. Beggúnor hoómot de, kissú fura registar goré ere no. Tuáñra fuzziyán dóri insán banao na. Fonná kiyólla fora foré? Fonná zeddúr cíkka di fare eddúr di. Ziyán añárattú mul ham gorá foré yían lamai do na. Lorai gorí dec loggói. Third country do, tuáñrar baf dad dinar dec asé, third country. Bangladec ammá nationality do tuáñrar baf dad dinar dec Bangladec. Bangladec to hók mago de biyakkol ól. Tuáñralla buli social media ammá de aine fariba no giyói. Facebook ot saile, YouTube ot saile, TikTok ot saile, Ruáingga Bangladec to hók magge. Hók magge de no ki? Tuáñrar ma, zi, boin beggún Bangladec de félai goi. Baade hók faiba. Hók tu ódde. Ín ki goródde? Koumor izzot kebol ódde félor. Añára yar ageyó barbar hoilam, ó fura registar goráiya refuji ókkol, tuáñra meherbani gorí tuáñrar dara aró 18 lak Ruáingga asé de, kemor mazé inor izzot tuáñra félai nodiyó. Eçé añára beggín talac gorí sailé, dhahañthi goródde hín ki héen goillé fura refujir manúic, sur goródde hín hontará fura refujir manúic, bormaci goródde hín hontará fura refujir manúic, Bangladecór nationality hontará ba fura refujir manúic, beggún tuáñra. Ya tuáñra last ottór mazé aiyóre añára Bangladecór nationality magódde endilla oin zolodde thaimor mazé úñciyar. Tuáñra Ruáingga buli nam di, fura Ruáingga zatir nam borbad nodiba. Ar añí Bangladecór media gunore hoiyum de bái ain, tuáñra ol zol zinin Ruáinggar nam kalar gorí gorí Ruáinggare duñrai dibolla soór, meherbani gorí ibá nogoijjó. Insaniyot hodin fottí ezzonor dilor mazé táka foribó. Aziya añár Ruáingga zati Bangladecór mazé refuji óiye buli eén no de, añárar izzot ebbe thatthir ganát dóli giyé héndilla no. Tuáñra añárar komzur koum, damak komzur koum de hétalla aziya añárar Ruáinggare dece bidece sárhar náhar gorí félai faijjé de Bormar hókumote Arkanor Moge. Aziya tuáñra hétarare héndilla damak komzur manúic lottóiye buli manúicoré tíya gorá buzái, tuáñra noóile Bangladecóttu hók mago, noóile tuáñra onno decót duñrai dito hoó, noóile tuáñra decót dito hoó, héen hoi tuáñra media ókkol zaiyóre maincór hotá ze hotágun hoó báiyo, yá cúndor ham nogoró. Ín Bangladecór media ókkole goijjé de hotá yá. Hodún rata Ruáingga dec loibo héen hoóbar, ar hodún rata Ruáinggare hoóbar añára dec loiyum. Háire afsús, aziya Ruáingga zatilla afsús lagedde. Ó Ruáingga zati ókkol, furan refuji buli, noiya refuji buli, ze refuji buli, añára Ruáingga zati, añára ek zati. Añára aijja Bangladecór mazé kessú thaim refuji óiyi buli hoi, añárare zedún sátar sátar kessú maincé, Bangladecítta maincé, sáta hoilé añára dhairek guli gorá noforibó. Yián guli gorát tará dhoóñr. Ze media ókkole zaiyóre héndilla Ruáinggare opcon di di hotá hoó báiye, ín fédara, Ruáinggare kalar goríbolla, Ruáinggar hotá hoó báiye de. Zendilla Arkanor bútore Mog bagi ókkole Ruáinggare hátiyar di, Ruáinggare Mog bagit golai, Ruáinggare zulum gorábar. Allaye añára Ruáingga zatire demak douk, buzíbolla toufik douk. Dua goijjóm, acá gorí buzí faijjó, hotá to kessú bec kom óile maf gorí diyó, kessú guccár sáte hotá hoó foredde. Ó bazi ól, tuáñra beggún mili nizor decólla báfa sinta goró. Futi ziyán dóre kamiyab goríbolla hoódde, kamiyab féçe kemot ói fare. Larair babote, mote larailla goró. Tuáñrattú elóm fori moloi bana noforibó, elóm fori mastor bana noforibó, buera bana noforibó, ke buera bue hílle ki goríbo de? Dec no tákile bue fabo de, hílle tuáñra third country zaibolla saiba deri, oinno ekkán decót. Oinno decót zai ki goríba bazi ól? Nizor dec de hárai felaiba, nizor dec hárai felaiba. Beggún mili zuli nizor decólla sinta goró. Acá gorí de añár Ruáingga zati ókkol, añár bái boinain murubbi ókkol, hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile dui lombor fáçar mazé hoiyón de ódde Bangladecór kemor babote. Bangladecór kem hát D5 bóle. Yíanor mazé giyói de háilla ek kada haindá báñgi diyan gór báñgi giyé goi. Ek kada górottú sairjon manúic mori giyói, uggúa gura 6-7 bosóijja mikká fua baiccé, argín beggín mori giyé goi sairjon. Baf, ma, bái, boin endilla mori giyé goi. Tóile añár hotá óilde, hotá yían hoói, kemor mazé giyói de háilla zóror zoriya haindá báñgi manúic moijjé, ibá ki? Iín Allar gozob. Kessú gozob Allar óttu forer, iínoto Ruáingga morer. Kessú gozob maincóddi manúic marabar, iín ódde Allar gozob. Ruáinggare duniyattún hóraf ói zaibólla, Ruáingga nakis koum de yían sabut. Só, maincóre maincé mari thatit gólai der, maincóre maincé mari boska bori félai der, maincóre mari ori hoborstánor hasab mai eri zargói. Te yala hín tuáñra hín tuáñra gorón né, Allaye beháya thándal félai eri haindá báñgi manúic morer. Ruáingga toó tuáñra nobuzíba. Añárattú ki gorá foribó hoddé yían toó tuáñra nobuzíba. Edún zulum hái baade yó ke tuáñra nobuzór bazi ól. Añárattún hátiyar dóri larái gorá foribó, decót zagó foribó. Añárar decór mazé accíl né héndilla, murar zarbíra tattú gór báñgi, haindá báñgi, mane moijjíl héndilla, añára nofúni. Añárattú héndilla haindár hasab mazé táa noforé, añárar decór mazé, añárar dec beci dhoóñr. Añárar dec beci tuáñgor. Añárar decór ek kada góror mazé, kemor mazé añctho gór óibo. Toi tuáñra toó endilla zulum hoór, faní uçíri gór duar kúli nofarer, giyói de háilla zór diyé de bazaror mazé mas kinte zai nofarer buli hoór. Toó tuáñra héçe tákibolla zu gorór. Racon, racon, racon. Hórat hone diboi e sinta muthé. Hórat keéngorí diyum e sinta nái. Hontú hodún hórat der e sinta, decót zaibar honó hotá nái. Decór mazé hodún añára Ruáingga zatir hókolla mori zargói. Larái gorí mone, zoñle zoñle táibo mone, roidore furai, zórot bizai, cítore hábai. Tará Arkanor mazé mehénnot gorí mori zargói, tuáñra racon hát mori zogói. Ar só, aijjó tuáñra Ruáingga zatire ekkán hotá mani faijjó né só. Bangladecóttun tuáñra racon foóde hín hái nofaillé tuáñra félai diyó, tuáñra tin sair fañs sair base de hín beso hén hoddé. Hí haré besodde? Óto giyói de háilla yó diyan dhoóñr dhoóñr bolloi eri soil farar. Arkanor mazé Mog bagire. Hí soil beggún Ruáinggar refugee soil. Te tuáñra ín no háiyori basilé félai diyó na. Thattir gator mazé zendilla manúic mari mari félai diyor, héndilla hái nofari soil, tel, dhail, fiyañs, ín basilé félai diyó. Toó tuáñra nobecó. Tuáñra hoódde añára Mog bagire nobecir, hoódde añára Bangladecór kinoiya ókkol aiyé de hínor beci de. Hítara ere Arkanor mazé besedde Mogore. Tuáñra eggúattu 2 sair, 5 sair, 10 sair, 3 sair, 2 sair endilla besótto, ín beggún dola gorí loi, tará héndilla ek buth óile mottón Mog bagire der. Yíantu military maranor zoriya Mondu Butidongor mazé ekkána gorí komzur mikká mo giyé goi, rat mikká mo giyé goi, yala tuáñra modot gorór Mogore. Cánti hontú óibo? Ruáingga zati cánti hoçé faito? Ruáinggalla cánti nái. Añára Ruáingga zati zetákkal nizor fiyálore bodoli félaiyóre insán boni zaigói nofari, etákkal foijjonto duniya yíanor mazé añárálla cánti nái. Ó mor Ruáingga zati ókkol, beci afsús lager. Ei Ruáingga zatiye Allaye gorí sar emtahán. Ruáinggare Ruáinggaye gorí sar zulum. Toó añára nizor decót zaibolla nobáfir, óto báfir nonuwa. Noóile Bangladecót ói zongói bóle, noóile bóle oinno ekkán decór mazé duñrai don. Ó bazi ól, cánti nofaibá. Tuáñrar dilor mazé ende buró giyé goi. Tuáñrar dilor mazé aijjó nizor decór muhábbot nái, nizor koumor dorod tuáñrar dilor mazé nái, te tuáñra cánti faibá hoçé? Cánti zagar mazé cánti tuwa foré, tuáñrare yar age ebbar hoilam. Zendilla ze zagar mazé ziyán háraiyó, háñza felaiyó, zaga híyanot zai tuwa foribó. Tuáñrar cánti Arkanot, tuáñrar cánti Arkanor mazé háraiyó de. Toó Arkanot zoóna tuwaibolla, zendilla Arkan Rohingya Salvation Army tuwar. Tuáñrar hók noó niki Arkan? Cúdu ARSA niki larái gorón? Tuáñrattú larái gorá noforé. Utaró fua ká nozar, añár fua nodiyum. Añár fua zaile mori zaibói. Te hín fuain keén goittá? Fuain hín loi ki goittá, kemor mazé hín goró né? Australiattún 13 billion diyé thiañ, Cinattú diyé 2 bosórolla ges, iín tin loiyóre soli zogói, zindigi fúrai félo, decót kiyá za foré? Ó Ruáingga zati ókkol, yá óile buzó, yá óile buzó, Bangladece ki sar, Bangladecór pablike ki hoór, añára Ruáingga zatiye ki gorír, ar duniyar mazé zedún Ruáingga ókkol asé, iínor hálot só. Honó mikká cánti nái. Añárattú cánti tuwa foillé Arkanot zai tuwa foribó. Ar mumikká thaimor mazé zedún Bangladecór kemor mazé Ruáingga ókkol asó, iínoré hoiyúm de, honó duniyaré bisar nodibá. Ó tuáñra aziya 9 bosóror mazé ebbe hom gorí óile 50 hórtal nógoró, ebbe hom hoilám de, híntu cót óibo. 50 hórtalor mazé tuáñra bisar nódó de thaim asé né? Hítara nafang buli dhaijjó néki? Ze bisar goré hoór tuáñra, tará nafang néki? Tará hí hotá ín fúner noní? Fúni baade yó kiyólla tará tuáñrar bisar gorí noder? Toi tuáñra uggúa maincóre 50 bar dhahai zodi kiyá nomater de óile, aró bar kiyá dhaha fore manúic íba matibó néki ba nomater de noní? Tuáñrattú buzá foribó néki? Aholoré icára, biyakkoloré tecára en hoó. Añára barbar aijjó kiyólla bisar didde? Añárattú ar bisar diya noforibó, añára yar nizor bisar nize goijjúm de. Acá gorí de fura Ruáingga zatire aziyar hotágan kúla gorí buzái faijjí. Aziyar bídiyo añí eddúrot fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bídiyo bídiyo hámic kom só ar fúno, onorar beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.